Þá er Ragnar Hermannsson komin til okkar aftur eftir næsta leik sem voru á móti Fram, Íslands og, eða ekki Íslandsmeistari? Jú, Íslandsmeistari Fram. Hvernig hérna, hvað er því verið það? Hvað er stuttum? Já, ég er bara svona, auðvitað ekki ánægði með úrslitinn og hérna, við vorum bara að koma okkur í stöðu til þess að vinna hennar leik. Og hérna, áttu verðum að vera komin mjög liðir eftir fyrra leikin. Við spilum alveg ótrúlega góða harðarleikin fyrra leik, fengum markvörslu með. Og hérna, hefðum átt að skila okkur í hálfleikin með fyrstis mark, en erum bara einu markið. Það bara var vegna þess að okkur gekk bara illa að skora allar leikinn og hérna sóttum á mikið inn á mittiðina og sem fylgir svona stress situasjón, maður er að spila leik góða aðstæðingar og þeir fólk að leika mikið inn á miðinu, vorum ekki að gera kerfin okkar rétt, vorum ekki að opna nógu djúft og hérna nógu breytt og lentum í svona hnoðinu á miðinu en slæðum skotum og spiluðum hafnlýsi það eiga stórleik í lífi. Það svolítið þið ákveðir að hleypa inn í hlaupalegðu sem Framarnir vildu fá okkur í. Vildu fá okkur náttúrulega inn á miðjuna og í svolítið að aðstoða þær. Já, þær vildu fá okkur inn á steinunni og Kristólu og hérna, þegar við sóttum utavert þá fengum við góð færi. En svo getur líka sagt bara að láta verja þessu klipa í bolta. Það er svolítið mikið. Við byrjum til dæmis á því í seinni hálfleik í stöðunni 8-7 að vinna tvo bolta og fá tvö dauðafæri og klikkuðum á báum. Þannig að staðan var bara ennþá 8-7 og svo þegar þetta kemur út í svona síðustu 10 mínútur, það er 22 mínútur búin að seinni hálfleik 8 mínútur eftir, þá loksins missum við einbeitingu og gerum þrjá svona feila á 3 mínútur og verðum allt í einu þrjúmarkvinn. Og hérna, þetta er bara eitthvað sem maður er mjög mikilvægt að læra. En sem sagt, hugafarið, vinsla, grindin og hérna, bara okkur í liðinu og bara útfærslan á varnarinn, það var frábært og markvarslan allt í því. Þannig að þú má segja það að þú ert komin í 45-50 mínútur og svona þokkar að góðum leik og mótið mjög sterkulík. Við höfum aldrei náðu að tengja allar þrjá megin þætti leiksins saman. Það er að spila góða vörn, vera að fljóta fram og fljóta við baka og spila góða sók. Þetta er selva spilið við góða sók og vorum fljótt fram, ekki nú að fljóta við baka, spilið við lélega vörn. Núna spilið við rosa góða vörn, við tekum mjög góða markastíma og lala fram vörninn, ekki sérstök, mjög góð til baka og ég náðum við að loka fyrir að hefla stóa, fræðum við. Við náttum alveg afleika svo og með skotnýtingu sem það er bara ekki hægt að nefna eða á grátvöldu. Það sleppu ykkur bara. Já. En það er næsta líkur, hvað er þér hérna? Nú er það yngri vatn hérna heima á laugardaginn, klukkan 2 og ég er mjög spenntur fyrir þeim reik. Það er gengið illa mót yngri vatn, það sé að ná í úrslit. Leikirnir hafa verið skemmtilega út að fara ná. Það er eitt af þessum 3 sigur frá Blöðu, þá erum við búið með þau öll í fyrirhaldinni og ég vil eina fá sigur með þetta og hérna vonast þess að koma þetta að fólki til þess að sparka svolítið eftir okkur og hérna stuðningur og kvartning skipta bara mjög miklu máli sérstaklega fyrir svona út og tiltulega óreynslið eins og við erum að tefla fram í þetta. Við vonum bara að það verið frábær vegning hjá Haukum. Já, ég skora á því, Haukamaður, að mæta. Kekja, Raggi minn, takk fyrir það og gangi ég vel í næsta leik. Takk.